Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, bana ya RDC, bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto bulaka disolo na beto. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie mpe na Europe, ya bana Matadi, bana ya Kongo Central, bana RDC na inza ya mvimba. Nzambi toma kutwadisa beno. Kasi beno fweti kuzaba bubu yayi beto ke kilumbu ya mercredi, le 25 janvier 2023. Bampangi na munu, disolo me natila beno yau yayi. Bampangi na munu, diambu ya ntete mu lenda kutuba. Bana kana ba ke ntete ya fioti, bampangi na munu, nge tata, nge mama, il faut kuzaba kucontrôler bau. Samu na nini? Bana ya fioti ba ke landaka mingi bamambu nyonso yayi bambuta ba ke salaka. Ya vwandaka na mama mosi, yandi vwandaka na mwana na yandi ya fioti, mwana vwanda ya 3 ans. Bampangi na munu, mutindu kaka ya ke vwandaka na nkokila, ba vwanda kudia, kusepela, kuseka. Na nsuka, mama kwendaka kuteka, bampangi na munu. Nzokande, yandi ke sala kubika yandi na mpangi na yandi ya nkaka, yandi tala mwana. Ntangu mama me bima, yandi me tubila mpe mpangi na yandi mbote: "Ah, sala tala mwana, eh." Yandi me tuba: "Mambu ve." Bampangi na munu, yandi mpangi na yandi kuna, yandi ke na téléphone, kusolaka na yandi kuna na téléphone. Bampangi na munu, nzokande mwana na manima, yandi me sala kubima, yandi ke na kulanda mama na yandi. Mama vwandaka na ntwala kuna, yandi ke na kumona na yandi mwana ve. Ntangu mama me pusana, yandi me kota na taxi, yandi me kwenda. Mwana ke na kukwiza kaka. Ah, mbala mosi nkaka mosi, yandi me mona mwana mosi pla, ya me tuba: "Ah, yayi mwana yayi, ya nani yayi?" Nkaka ngo me baka mwana ngo, mwana ngo ke na kudila. Mais lokola bantu vwandaka ve, nkaka ngo me tuba: "Ah, bika ntete mu kwenda na inzo, mu bika ntete mpidi yayi ke na munu, bosi mu baka mwana yayi, mu nata na la police, mu kwenda kumonisa, peut-être ba lenda kuzaba kisika nini mwana yayi ke vwandaka." Bampangi na munu, ntangu ba me kuma kuna, nkaka ngo me kitisa mpidi, ya me tuba: "Ah, bia mu zengila mwana ngo fidimpa, mu pesa yandi." Bampangi na munu, nzokande ntangu me kwenda baka dimpa, yandi zengila mwana ngo, mwana ngo me baluka na manima, bampangi na munu. Nzokande kuna, fiterrasse mosi ke vwanda kuna, ke vwandaka na maza, bampangi na munu, mwana yina, yandi me kubwa na terrasse yina. Samu na nini? Yandi zona tina, yandi bima. Ntangu mwana ngo me kubwa, nkaka yina me banda kubokila bantu ya quartier, ba kwiza kusecourir mwana yina. Samu na fiterrasse yango ya vwandaka fi profond. Bampangi na munu, ba me nwana, ba me nwana, ba me kwiza kubimisa mwana yayi. Mwana ngo kunwaka déjà ndambu ya maza, ba me niema yandi kivumu, yandi me luka, ba me pesa yandi traitement, en tout cas, nzutu kuma fi mbote, ba me kwenda na la police, ba me expliquer mambu yayi. Mais malgré ata ba expliquer bamambu yango, ba tula ntete nkaka ngo na garde à vue. Bampangi na munu, ba me pesa communiqué na radio, ba parents ba kwiza kumonana. Luyalu me vwandisa bawu vana, ba me tuba: "En tout cas, beno ke vwanda puni, parce que comment beno ke na kubika mwana façon ya na liberté? Tala mambu me kumina mwana." Bampangi na munu, en tout cas, ba futaka ba amende, mambu ya façon na façon. Mwana, ntangu yandi monaka mama na yandi, yandi banda kuseka. Yandi me sepela kumona mama na yandi. Mais diambu ya mpasi, mwana ngo kumaka kubela na kubela. Samu na nini? Maza yina yandi kunwaka, ya vwandaka maza ya mbote ve. Mwana me kuma kubela, mama me kuma kusala ba dépenses na tata, samu na nini? Kusosila mwana mavimpi. Ba me sala mama na ba dépenses, bampangi na munu. Kasi nsuka-nsuka Nzambi lokola yandi ke nkwa luzolo, yandi niakisaka mwana yayi. Nge tata, nge mama, kisika nyonso nge me bakama na inza ya mvimba, Nzambi me pesa nge mwana to bana lokola nkayilu. Ya ke vwanda mbote mingi, tata nge mama, beno talaka bana. Kasi beto ke monaka bamama bubu yayi, ba ke kipeke diaka bana ve par rapport ya bamama na beto yina ya ntama. Ntangu nge fweti kukipe mwana nge, nge kaka na téléphone, na WhatsApp kusolola, na YouTube nge kota kuna. Donc, ça veut dire, ntangu nkaka kutu nge ke mona kento to bakala ke na kulamba, distraction na téléphone, madia ya masa zika kwandi kuna. Bampangi na munu, ya ke mbote ve. Nge fweti kuzaba devoir nge tata, nge mama, nge ke na yau envers mwana na nge. Inki diambu yina nge fweti kusadila mwana. Beto bika négligence, bampangi na munu. Futur ya mwana ba ke bongisaka yau. Nge ke na kulonga mwana, nge ke na kukipe mwana, nge na kupesa kusukula mwana, yandi vwanda propre, kuyobisa yandi. Bana ya nkaka ke na kwenda classe, bampangi na munu, tala madodo na meso. Mais tata na mama ba ke na mbongo. Mwana ke na kwenda classe, tala uniforme saleté, matoboshi. Bana yina ba ke na kwenda kufingisa batata na bamama kuna na ba école ba ke kwendaka na kelasi. Ya ke vwanda mbote mingi, tata na mama. Beno baka soin ya mwana na beno. Ya ke vwandaka mbote ve ku abandonner bana façon yayi. Nge ke longa mwana ve. Bana nkaka nge mona ba ke tete na ba âge mosi ya fioti, ba me kuma mubulu ya babakala. Samu na nini? Encadrement ya kele ve. Bampangi na munu, ya ke mbote ve. Samu na nini kubika mwana façon yayi? Tala mwana yina kwenda kulanda mama na nzila ya zandu. Kana kaka yina yandi monaka yandi ve, peut-être ba lenda kudiata yandi na voiture. Nge me zaba bana ikwa me masa zimbana samu na nini? Yandi vwanda kulanda tata to mama. Muntu ya nkaka ya ntima imbi ame baka mwana yango, ame nata na babwala nkaka, ame kwenda kuteka mwana. Bantu mingi ba ke tekaka bana ngani. Bubu yayi nge me zaba kento ikwa ke na kusosa bana na mwinda. Nge tata, Nzambi me pesa nge mwana. Nge lenda kubatela mwana nge ve. Bamama kaka kubula mwana lokola yandi ke na kubula kibulu, kubaba mwana na ntoto, kudiata. Bampangi na munu, nge zaba mpasi ya mianga ve. Ya ke mbote ve bamavanga yayi. Bampeve yina ya lukolo munu ya fweti kwendaka na ntama, kisika ya ntama, bampangi na munu. Beto vwanda na zola. Beto vwanda na zola, zola mwana na nge. Encadrer mwana na nge, nge tata, nge mama. Mwana me katuka classe, toma tala ntete kana ba pesaka yandi devoir. Samu na nini bana ya nkaka ba ke zaba kusala ba devoir ve. Nge ke mona parfois ndere ke na classe, prof me tubila yandi, il faut kusonika "J'étais comme vous", bandila yawu 1000 fois. Alors mwana me kwiza na inzo, ame zimbana na yandi. Nyonso yina. Mbazi na classe kuna ba ke na kumenacer na professeur, mwana me kuma kutina classe. Avenir nini ya mwana? Nge tata, nge mama, longisa mwana nge, monisa yandi nzila ya Nzambi, ya inzo ya Nzambi, yandi kwenda kusambila, mpe yandi zaba nzila ya kelasi. Yau yina bubu yayi bana mingi me kuma bakuluna, samu na nini? Nge tata, nge mama, nge ke kipeke nge mwana ve, mwana ke na kusala n'importe quoi, même kutu nge na bainsi yayi ya kinzenza, nge ke bokilaka nge bana nge ve, beno ke sololaka ve, bampangi na munu, ya ke mbote ve. Dialogue ya ke vwandaka mbote mingi. Tata nge mama, beto baka responsabilité na beto, ya ke vwanda mbote mingi. Mayangi mena kwa bavelele mu mintima kadi bawu si bamona Nzambi. Bampangi na munu, bamambu mingi ke na kuluta na kati ya bamakanda, kadi beno me kuwa yawu ya ke pesa kiadi. Kasi Nzambi ke na mazulu, va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Bampangi ya luzolo, na nswalu nyonso, mu ke na kupesa mbote na Docteur Chantal Simba na Belgique. Mbote na Président Leblanc Kongo, mfumu ntoto yala ke yala, na bana nyonso ya Makuku Matatu, kilo ya Kongo Central, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na ingénieur Ruben Mandala Riche, mille fois supérieur na Luanda. Mbote na bana nyonso ya groupe Ndinga Mbote 1 na mbanza Matadi. Partout me bakama na inza ya mvimba, place beno kele, Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na bampangi nyonso me bakama na France, na Paris, na Belgique, na Anvers, na Bruxelles, na Hollande, na Rotterdam, na Allemagne, na Bundes, na Suède, na Danemark, na Angleterre, na Irlande du Nord, Irlande du Sud, na Chypre, na Italie, na Suisse, na Portugal, na Espagne, na Grèce, na Turquie, mu lenda kuzimbakana beno ve. Mbote na mama Martha Mayamba na Luanda, mama Sita Bernadette, Fabrice Nikuna, Gisèle Sanga, Elisa na bana nyonso. Nzambi toma kusakumuna beno. Mbote na Balbina Manzambi kuna na Boa Esperança na município ya Cacuaco. Mbote na bampangi nyonso bakama na États-Unis d'Amérique, na New York, na Washington DC, na Chicago, na Ohio State, na Alaska, na Hollywood, na Los Angeles, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Bas-Fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela-Mbanga, na Mayombe nyonso, mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Beno pe me bakama na Cataractes de Mpozo, Mpalabala, Imata, Kwani, Nkenge, Ndwizi, tii kuna na Kasangulu, na Madimba, na Lukaya, ebosi na 10 secteurs, na Luozi, na Kinkenge, na Kimbwana, na Kimbenza, na Mafwambu, na Yangala, mu lenda kuzimbakana beno ve. Ebosi kuna na Nkamba, place ya papa Mfumu ya Ndongo, ba kimbanguiste oye. Beno pe bakama na Mbanza-Ngungu, ebosi na Kisantu, a nzadi ya nkisi. Bampangi ya luzolo me bakama kuna na Pikambien, ebosi na Lwangu, na Fwansi, na Kinguvu, ebosi na Kinzau, na Noki, a Mbengu Mbengu na Matadi. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na mama Myriam Mbelolo, mbote na mama Ange Futi Solange na Anvers na Belgique. Nge pesa mbote na papa Peri Mbelani, mbote bampangi ya luzolo, na président Emi Gunsolani, mbote na président Dede Mabiala, mbote na président Jacques Mayeko Diando. Mbote na Payoba Michel, mama Jetukina, mbote na Jike Mampuya kuna na Suisse. Mbote bampangi ya luzolo na coordinatrice Ida Nsasa, Dudu Die Aristide Mavuzi na Belgique, Efrasie Nsangu Marianne Luanda, capitaine Irène Mavuzi na déclarant Fadidi Sengumuka na Mbanza Matadi, mu lenda kuzimbakana beno ve. Bampangi ya luzolo, mu ke na kupesa mbote na mama Augustine Mariko, la femme du patron kuna na Newcastle. Pe mbote bampangi ya luzolo na tata Costa Paka. Mbote bampangi ya luzolo na mpangi Dominique na Rifine kuna na Newcastle. Mbote na papa Edo Mpwilu na mama Moseka kaka na Newcastle. Mbote na papa Arthur Mambo na mama Bevine kuna na Newcastle. Mbote na papa Gabi Kitoko na Newcastle. Mbote na papa Jean Ndiku kaka kuna na Newcastle na Angleterre. Mbote bampangi ya luzolo na Jadine na mama Mimi Maswamba na Bradford. Mbote na tata Freddy Binga na mama Agnès Binga na Manchester. Mbote na tata Kulpa Likunzi Lisu ya Ndeke na mama Nicole Mpeti kuna na Londres. Mbote na mama Emily Ngoma na tata George Kula na USA. Bampangi ya luzolo, beto ke bana tata mosi, bana ya mama mosi. Mbote na mama Julie Mafwila, la reine de Paris. Bampangi ya luzolo, mbote na beno nyonso bakama kuna na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire. Mbote na papa Akuli Mafwila, papa Tembo 5 étoiles na papa Thomas, mu lenda kuzimbakana beno ve. Nzambi toma kusakumuna beno va ntoto mbangi mu zulu mbangi. Émission Ndinga Mbote 1 ya me kota kutuba ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zona, beto mona ba émission nkaka. Bye bye.